mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Salam sehat selalu. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan. Pimpin kami i bas si pemenana si pendungina kerna sermon kami enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Mazmur 65 ayat 10 seh 14, bagenda me kerna kata Dibata. Iberekenndu udan, dingen ipekena-kenandu taneh enda, ibahanndu maka mehumur ia, gelah mbue hasilna. Baluren lau idemindu alu lau, maka mbuah uli juma kerina. Taneh si enggo itenggalai, inenengindu alu lau, dingen gulbakna litap ibahanndu. Alu udan megabur ibahanndu taneh e, janah sinuan si mbaru ertunas ipebelin-belinndu. Perbahan liasndu, ipasu-pasundu sinuan-sinuan, ku ja pe kam lawes i je pangan riba-iba. Balbal dem alu asuh-asuhen, uruk-uruk ermetikken keriahen, rebe-reben iuisi alu biri-biri, berneh-berneh, tempa-tempa icabini salu page si megersing, kerina ersurak dingen rende perban riahna. Si barjenda me kerna bahan renungenta enda. Temanta ipasu-pasu Tuhan sinuan-sinuan. Sinuan-sinuan labo arah sinuan-sinuan saja, e me arah taneh nari, kepeken i bas kerina pendahinta pe. Enda enggo termasuk sinuan-sinuan maksudna. E me arah kerina talenta, potensi si lit i bas kita. I bas kerina kecibal pendahinta e kepeken muji gelar Tuhan Dibata. Minggu Merdang, e me minggu si enggo iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat, segelah reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makiken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Adi kegeluhen kalak Karo, ope denga reh agama Kristen ku kalak Karo, masyarakat Karo tek kerna animisme ras dinamisme, mbue kal ritual-ritual si ilakoken guna ndatken keselamaten, termasuk pe guna mempertahanken geluhna, termasuk salah sada e me kap upacara merdang. Merdang e me salah sada kegiatan utama si ilakoken ope denga nuan. Ope denga ilakoken kegiatan merdang, maka ilakoken lebe sada upacara man Beraspati, Beraspati taneh, e me kap dewa penguasa taneh, gelahna page si isuan tumbuh subur ras melimpah ruah. Bibit page si isuan iumpamaken bagi sekalak anak diberu si biasa igelari beru dayang. Gelahna beru dayang betah tading i bas juma. E maka ibahan me inganna tading, e me kap perbenihen tempat persemaian. Lit pengarapenna, gelah mehuli hasilna, maka ilakoken ritual alu tutus alu mpersembahken sirih. Enda me tupung si i ja kalak Karo lenga ialokenna Berita Si Meriah. E maka kenca enggo ialokenna Berita Si Meriah, maka i bas ia merdang tuhu erpengendes ia lebe ku Tuhan Dibata alu pertotonna, bahkan lit pe enggo ibahan kerna tata ibadah kebaktin guna banci merdang. Si enda mehuli iakap kami, lit sada kemajun i bas kinitekenta. Tek kita bahwa Dibatalah si masu-masu i bas kerina sinuan-sinuan si ateta irencanaken, gelah banci isuan alu mehuli ras pengarapenta pe gelah hasilna pe mehuli kang. Bage pe i bas perkembangan jaman si genduari enda, bagi enggo ikataken ndai, maka merdang enda enggo reh berkembangna, gelgel ia i bas bentuk fisik ntah pe taneh, genduari enggo arah dunia maya pe banci kita, contohna ntah erbinaga, arah media sosial enda. Segelah kai pe si didahiken, tentuna tetaplah tutus ras pemuliaken gelar Tuhan saja. Adi siperdiateken arah invokasionta, Ulangen 8 ayat 10a, i jenda nuriken kerna uga kin kerna bangsa Israel si tetap lalap i je ipersingeti Musa. Gelahna tuhu-tuhu kegeluhen bangsa enda tetap ia erkemalangen man Tuhan Dibata, Janah i bas perdalanen si gedang, i bas mentasi gurun pasir sedekahna i 40 tahun, melala memang kiniseran-kiniseran si dihadapi, tapi i je kepeken guna nguji kerina kinitekenna apakah tuhu-tuhu ngikutken Tuhan e ntah lang bage. Bage pe arah pangan si ibereken Tuhan Dibata e me kap manna. Ertina i jenda Tuhan Dibata tetap memperdiateken bangsa enda, janah gelah ngajarkenca bahwa labo pangan ngenca si pegeluhken manusia, tapi manusia nggeluh erdandanken kasa kai si ikataken Tuhan. Bage pe bangsa enda ibabai Tuhan ku taneh si mehumur, si melala i je ulu launa, bage pe sumbul si erburak launa i bas baluren ras uruk-uruk. Ertina tetap nge iperdiateken Tuhan Dibata bangsa Israel enda. Idatna kai atena ipanna. Janah si lebe penting, segelah bangsa enda pe tetap ngasup ngataken bujur man Dibata. Kerna taneh si mehumur si ibereken Tuhan man bangsa enda, labo memang erkiteken gegehna, tapi erkiteken pemere Tuhan Dibata saja. Adi bahan ogenta, Markus 4 ya, ayat 1 seh 9, i jenda nuriken kerna Yesus si ngajar i tepi Dano Galilea. Erkiteken tupung si nterem jelma si reh, maka inangki Yesus bas sada perahu, janah i je me Yesus kundul ras Ia ngajar. Ia ngajar alu perumpamaan. Lit i je ikataken, "Begikenlah, dengarkanlah," segelah i bas ia kerinana megiken kai si niajarken Tuhan Yesus, tentuna gelahna tuhu-tuhu ibegikenna alu seksama, bukan asal mendengar bage saja, tapi lit kepeken maknana tading i bas kegeluhenna. Janah Yesus memulai perumpamaan e kerna sekalak perjuma. I ja perjuma enda lawes ku juma guna ngaburken benih. Bage pe lit telu jenis taneh si la banci kepeken ngaloken benih alu mehuli. E me kap lit i je i bas dalan, reh kepeken perik-perik si manganisa sekeri, bage pe i bas ingan si erbatu-batu, erkiteken la bages tanehna, pedas turah tuhu memang benih e, tapi kenca iparpari las matawari minter melus dingen kerah, sebab la bages uratna. Bage pe kempak pernduri, pedas memang perturahna, janah iasakna benih si enggo turah, maka la banci erbuah. Bage pe ertina benih enda menggambarken kerna Kata Dibata, si telu ingan enda ndai, baik benih si enggo iamburken i bas dalan, bage pe i bas ingan si erbatu-batu ras pernduri, enda kepeken si menggambarken Kata Dibata e, kepeken la bages perturahna, erkiteken kearun ate, kebiaren-kebiaren, janah la lit i je kepeken ketaaten ntah pe kiniteken ku Tuhan Dibata. Memang adi ikaitken ku bas Minggu Merdang, labo mejile benih si isuan i bas dalan, ingan erbatu-batu bage pe pernduri, me bage kapndu. Bage pe tentuna i jenda, adi siperdiateken i bas ayat 8, kepeken benih e banci kepeken mejile perturahna, adi kepeken iamburken i bas taneh si mehumur, janah erbuah mehuli pe. Lit deba nina buahna 30 kali lipat, lit 60, lit ka pe 100 kali lipat. Ertina, taneh si mehumur enda e me kap gambaren kerna pendengar Kata Dibata si menyambut alu mehuli Kata Dibata. Lit sada ketaaten i bas kiniteken man Tuhan Dibata, semakana Kata Dibata e terus erbuah. Contohna, adi kita serayan Tuhan, aktifkah kita i bas ngelai bicara lit pe tantangen-tantangen kegeluhen, tapi erkiteken gegeh Tuhan, reh ngasupna kepeken kita guna ngelai Tuhan. Labo erkiteken gegehta, tapi erkiteken gegeh Tuhan Dibata. Bage pe adi ikaitken ku bas Minggu Merdang, kepeken i bas taneh si mehumur enda, pastilah ya, benih si isuan e mejilelah perturahna, buahna pe pasti melala, janah tetap terus kepeken lit pengarapen si mehuli, si endesken man Tuhan, gelah kerinana enda pe Dibata kepeken si masu-masusa. Adi Masmur 65 ayat 10 seh 14, arah bahan khotbahta enda ndai, kepeken i jenda pemasmur nehken puji-pujin ras pengataken bujur man Tuhan Dibata. Erkiteken Tuhan Dibata enggo mereken udan, janah ipekenekenna Tuhan taneh, semakana ibahan Tuhan e kap mehumur, mbue pe hasilna. Barunen lau pe idemi Tuhan alu lau, maka mbuah uli juma kerina. Taneh i bas bangsa Israel memang pada umumna e maka padang pasir. Jadi memang kebutuhen lau enda seh kal pentingna i bas ingan e, gelah sinuan-sinuan pe lit pengarapenna gelah banci turah. Janah kata kuncina memang i jenda tuhu-tuhu Tuhan Dibata enggo mereken pasu-pasuna arah udan si iberekenna. Jadi memang marilah arah kata Dibata enda, tetaplah kita berusaha sue ras talenta, potensi si lit i bas kita kerinana, bage pe sipindolah gegeh man Tuhan Dibata, segelah kita pe tetap terus berkarya i bas bidang-bidang si percayaken man Tuhan Dibata, semakana malem ateta pe i bas kita pe dahikensa guna kemulian gelar Tuhan Dibata saja. Bagem dage iakap kami kerna bahan sermon i bas kebaktin Minggu tanggal 27 bulan 6 enda. Dibatalah si masu-masu kita kerinana, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i ja arah katandu enggo ibegiken kami, Tuhanlah si masu-masusa, segelah alu bage pe ertambah-tambahna pengangkan kami arah kepentaren katandu, si tetap masu-masu kegeluhen kerina kami serayanndu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin.